Ӕртындӕсӕм октябры Японийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сумойы чемпионат. Ерыстӕ уыдысты ӕппӕтдунеон. Архайдтой дзы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Турниры 31 бӕстӕйы хсӕн нӕ командӕ бацахста фыццаг бынат. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой дыууӕ бронзӕ майданы. Ныртӕккӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Уымӕ сумоистты ныфс нӕй, ацӕуыны фадат сын разындзӕн ӕви нӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ алы ерыстӕм дӕр спортсментӕ фӕцӕуынц хи хардзӕй. Сӕйраг тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд сумо олимпаг спорты хуызтӕм нӕ хауы, уӕддӕр ӕм хъӕуы хицауады рдыгӕй ӕргом аздахын. Ӕнӕ уымӕй ног уӕлахизтӕм зындӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын уыдзӕн. Дыууӕ къуӕре цардан уоми сӕхе профессиональный скъолай. Ӕцӕг сумоиститӕ мӕнӕ ӕцӕгӕй ка хоцуй устур, устур, устур адӕн сӕмӕ ка ес сумой, етӕ куд цӕрунцӕ, уони цардӕй цардан мах дӕр. Ма конд дӕр уой туххӕй адтӕй, цӕмӕй ӕй бавзарӕн чи ӕцӕгӕй, ӕцӕг сумо чи ӕй, ӕцӕгӕй йӕ хъаурӕ ин цӕмӕй балдӕрӕн, е уой туххӕй нин ӕй нӕ тренертӕ скодтонцӕ, цӕмӕй дууӕ къуӕрей уоми фӕццӕрӕн.